Yog vim li cas peb thiaj muaj mob ua luaj? Xws li nej ntsia ntawm no, tej txiv hmab txiv ntoo, los tias tej khoom ua ntej uas lawv yuav xa tuaj muag, ua ntej peb yuav mus yuav los noj, lawv coj mus tsau tshuaj, hno tshuaj rau, ces lawv mam li xa tuaj muag tej. Ces thaum peb noj ntau tau ntau rau peb nruab nrog cev thiaj rau peb muaj mob muaj nkeeg. Ntawm no yog ib co txiv qaum, ua ntej thaum nyuam qhuav pib tawg paj pib txi txiv ces lawv twb xij tshuaj rau lawm. Ho cov txiv uas thuaj lias ntawm no, ua ntej lawv yuav xa tuaj muag lawv twb muab tsau tshuaj lawm. Nej saib tsob zaub ntawm no yog tsob zaub uas ntsws tshaj plaws, tab sis lawv coj mus tsau cov tshuaj ua rau tsob zaub nws rov qab tshiab rov qab uas zoo nkauj tuaj. Cov tshuaj no yog cov tshuaj uas nws muaj zog thiab muaj xas phib xas khe mis ntau tshaj plaws li. Ho cov txiv qaum no koj nej saib lawv muab kuam no mas nws muaj cov tshuaj khub thiab uas cov xas phib uas nws khub ntau tshaj plaws li. Tej dib ntawm no los ib yam nkaus, ua ntej thaum nyuam qhuav pib txi pib tawg paj los lawv xij tshuaj rau, tej lws tej ub tej no los lawv yeej hno tshuaj rau kom nws loj zoo, lawv hno xam leej rau kom uas nws loj zoo. Ntawm no yog ib co txiv tsawb na yom, ua ntej lawv yuav nas qhaub tuaj muag los lawv xij tshuaj tsau tshuaj phwj kom nws txhob uas lwj, phwj kom nws siav zoo, ces peb mus yuav los noj ntau tau ntau tej thiaj ua rau peb muaj mob muaj nkeeg. Ntawm no yog cov dib, thaum uas nws nyuam qhuav pib txi ua lub quav nas tej los lawv yeej coj mus tsau tshuaj phwj kom nws loj sai tej. Lub no yog dib mas mos, ces lawv hno cov tshuaj rau thaum peb yuav los thiaj ua npuas li ntawd. Ntawm no yog ib co txiv qaum, ces lawv yeej tsau tshuaj ua ntej lawv coj tuaj muag phwj kom nws txhob lwj sai thiab nws kav ntev tej. Cov txiv no los ib yam nkaus, lawv yeej muab tshuaj rau ntawm tus kav tej mas coj mus xwv tej thiaj ua rau peb mus yuav los noj, ces uas nws xab xum xas phib xas khe mis rau peb nruab nrog cev. Peb nyuj tam sim no thiaj ua rau peb muaj mob muaj nkeeg tas li xwb. Yav tas los tej niam tej txiv los yog tias uas lub neej qub qab puag thaud, lawv noj tej khoom tha mas xaj xwb, cog dib cog taub pem tej hav zoov hav tsuag, cog npej tha mas xaj tsis tua tshuaj, raws rau chiv los rau quav nyuj quav twm tej no xwb ces thiaj ua rau peb noj thiaj tsis muaj teeb meem. Nyob rau nyuj tam sim no, qhov uas peb muaj mob muaj nkeeg tas li no ces los ntawm kev uas lawv rau tej tshuaj no khoo rau tej txiv hmab txiv ntoo thiaj ua rau peb muaj mob muaj nkeeg. Ntawm no yog ib co txiv a ngoj yom, cov txiv a ngoj ntawm no los lawv ua ntej nws yuav siav zoo, ua ntej nws yuav qab los lawv yeej uas rau tshuaj rau ib yam nkaus. Ntawm no yog cov zaub, ua ntej lawv yuav nas qhaub tuaj muag, lawv xij tshuaj tsau tshuaj rau, muab tsau hauv tej pas dej no tsau kom uas nws muaj xam phib, kom nws muaj tshuaj rau lawv mam li muab npo tawm los. Ntawm no yog cov txiv qaum, lawv yeej tsau tshuaj no kom muaj tshuaj thawm rau yom. Leej twg thiaj li uas yus noj tas li ces yus ua mob rau yus tus kheej. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws los yog ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los nab nam nej hais tias txoj kev mob raum tuag lim ntshav yuav ua cas thiaj yuav pab tau yus tus kheej kom dim nws txoj kev lim ntshav no. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los qhia rau nej hais tias noj hauv tshuaj twg los yog tias xej tshuaj twg thiaj yuav pab tau rau koj los yog kuv tus kab mob no thiaj yuav ploj mus, vim hais tias cov dab tawm los yog tias cov thaj maum lawv yeej hais txhua txhua tus hais tias tsis muaj ib yam tshuaj twg uas yuav los kho tau tus kab mob lim ntshav zoo ib yam li kws peb raug ntawm no. Yog li ntawd no hnub no kuv kuj paub tau ib hauv tshuaj nyob rau ntawm kuv xub ntiag ntawm no, nws yuav pab tau rau peb dim txoj kev lim ntshav. Yog hais tias nej leej twg muaj tus mob zoo li kuv hais no no los los nrog kuv noj xej tshuaj ntawm no yuav pab tau rau nej zoo thiab yuav ua rau nej ntsej muag tshiab tuaj. Koj txawm lim ntshav tau plaub tsib xyoo no los noj nws yeej xam maj pab tau rau koj tib si. Es txhob ntshai hais tias noj lawm yuav muaj teeb meem rau koj tus kheej, nws yeej tsis muaj teeb meem rau koj tus kheej thiab. Txhob xav, txhob tag kev cia siab thiab txhob xav hais tias mob lawm ces yuav tsis muaj tshuaj los kho tau uas yuav nyob tos ib lub raum los pab rau yus los yog hais tias tos lawv hloov raum rau yus. Qhov ntawd nws yeej yog ib qho tseeb tseeb li doctor kuaj thiab doctor hais tseg, tab sis yog koj tos kom tau li lub raum lawv hais ntawd xwb ces koj yuav nyiaj tus mob uas raug lawv lim ntshav muab koob hno koj tej ncaj npab los yog hais tias koj tej ncej puab kom nws nim no thiab raug tag li. Yog hais tias koj tsis xav lim ntshav lawm no ces neb nam xub tshuaj ntawm no rau koj los nrog kuv noj, kuv noj kuv yeej zoo lawm. Niaj hnub nim no kuv twb tsis mus ntim tshav lawm na. Yog hais tias nej leej twg muaj tus kab mob zoo li no no los noj xwb tshuaj nyob rau ntawm no, nws yuav pab tau rau koj dim nws txoj kev lim tshav thiab nws ua rau koj tsis raug mus lim tshav ntxiv lawm.